аивады ӕвӕрӕнтӕ хъӕздыг сты, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕгӕй. Бирӕ ирон спектакльтӕ, стыр хъыгагӕн, ӕнӕхъӕнӕй фыст не рцыдысты сӕ рӕстӕджы пленкӕйыл, фӕлӕ дзы баззадысты скъуыддзӕгтӕ. Сӕ фӕрцы нын абон фадат ис нӕ зындгонд артисттӕй бирӕтӕм бакӕсын. Ирон адӕмы уарзондӕр артисттӕй иу, Хъалыгаты Федыр, Майрӕмы фырт, зынгӕ фӕд ныууагъта нӕ театралон аивады. Хъалыгаты Федя райгуырд 1934 азы Хохы Джимарайы. Бынӕттон ӕрдзы рӕсугъддзинад чысылӕй фӕстӕмӕ рӕвдыдта лӕппуйы зӕрдӕ, ӕмӕ дзы райгуырд стыр уарзондзинад цардмӕ, йӕ адӕммӕ. Фӕстӕдӕр ацы ӕвӕджиауы миниуджытӕй Федяйы уды равзӕрд аивады зын, фӕлӕ арфӕйаг фӕндагмӕ чи йӕ ахуыдта, ахӕм рӕсугъд бӕллиц. 1912 азы Евгений Вахтангов бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, уыцы театралон скъола ӕнусы дӕргъы хъӕздыг ӕвӕрӕн хаста нӕ бӕстӕйы культурӕйы къӕбицмӕ. Уым актеры дӕсныйад райстой бирӕ курдиатджын ирон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Семӕ Хъалыгаты Федыр дӕр. 1957 азы зындгонд драматург, актер ӕмӕ режиссер Темыраты Дауыт Мӕскуыйы театралон студенттимӕ сӕвӕрдта спектакль «Мухтар». Драмон сценӕ ныффыста Хъалыгаты Федыры курдиатмӕ гӕсгӕ. Тынг зӕрдиагӕй бацархайдта Федя йӕ фыццаг бындурон куыстыл. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр бавӕрдта. Уый фӕстӕ дӕр йӕхӕдӕг йӕ интервьюйы дӕр загъта, Мухтар, дам, мӕ уарзондӕр рольтӕй иу уыдис. 1958 азы, иу сӕрдыгон райдзаст бон, Мӕскуыйӕ сыздӕхтысты Щукины номыл уӕлдӕр театралон училище каст чи фӕцис, уыцы ӕрыгон актертӕ. Йе мбӕлтты хсӕн бӕрӕг дардта дӕргъӕвсаг, сӕрӕндзаст, хъӕлдзӕг, ӕлвӕст лӕппу Хъалӕгаты Федыр. Фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ йын театры разамынд йӕ бӕрны бакодта зын ӕмӕ вазыгджын рольтӕ. Спектакль «Эскадрӕйы сӕфты» Гайдайы роль, Асиаты поэты роль, ӕхсидгӕ зӕрдӕйы Ларра, Шекспиры Королиан. Шекспиры иннӕ трагеди «Ромео ӕмӕ Джульетта» та ирон театры репертуармӕ сӕрмагондӕй хаст ӕрцыд Хъалыгаты Федыры тыххӕй. Йе рдзон удысконд, йӕ зӕрдӕйы сыгъдӕгдзинад, йӕ уынд, йӕ бакастӕй тынг хӕстӕг уыд Федыр спектаклы сӕйраг хъайтар Ромеомӕ. Иу спектаклӕй иннӕмӕ ирддӕрӕй-ирддӕр кодта Федыры сценикон курдиат, фӕлӕ-иу уӕддӕр алывӕрсыгӕй ӕмӕ ӕххӕстӕй уый райхӕлд ирон спектакльты. Федор уыд тынг курдиатджын актер. Сценӕйыл иннӕтӕй хицӕн кодта йе нкъарӕнджын хъазтӕй. Йӕ сценикон хъайтары миддунемӕ-иу афтӕ арф ныккаст, афтӕ ӕввахс-иу ӕй бахаста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ-иу бахъуаджы сахат йӕ рустыл куы ставд цӕссыгтӕ ӕрызгъӕлдысты, куы та-иу худӕджы дзӕкъул фестадис. Спектакль «Ӕфсымӕртӕ-йы» Иналыхъ, фыццаг цӕфы Ганс, Саучызджы Алихан, ӕлвӕст ӕхсаргарды Иссӕ. Драматург Хъайттаты Сергейы пьесӕмӕ гӕсгӕ режиссер Хуыгаты Геор сӕвӕрдта спектакль «Иссӕйы фыццаг балц». Спектаклы архайдтой театры къорды тӕккӕ курдиатджындӕр артисттӕ. Сӕйраг хъайтары Иссӕйы роль бабар кодтой Хъалӕгаты Федырӕн. Уый уыд йӕ фӕстаг куыст. Уӕззау низимӕ тох кӕнгӕйӕ, курдиатджын артист тынг архайдта номдзыд инӕлары фӕлгонц цардхъом ӕмӕ рӕстагӕй равдисыныл. Федор ахъазыд цалдӕр кинонывы дӕр. Хъыгагӕн, ӕгъатыр разынд хъысмӕт, нӕ саккаг кодта Федорӕн бирӕ цӕрӕнбон. 46 азы ӕрмӕстдӕр. Нӕ йын баззад кӕстӕртӕ дӕр. Фӕндыд ӕй йӕ бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын, фӕлӕ нал бафтыдысты йӕ къухы. 1980 азы Федорӕн йӕ тӕккӕ лӕджы кары аскъуыди йӕ цард. Нӕ архивы ис Саламты Къолайы драмӕйы бындурыл ӕвӕрд спектакль «Сӕрмӕт ӕмӕ йӕ фырттӕ» скъуыддзаг. Уым Федыр ахъазыд, йӕ актерон дӕсныйад ын тынг бӕрзонд чи систа, ахӕм ролы. Фыд ӕмӕ фырт карды комӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Революцийы фӕстӕ ног царды уаг хъыгдары зӕронд Сӕрмӕты. Хетӕгӕн та цардамонд хӕссы. Федыр Хетӕджы куыд хъазыд, уымӕн цардӕгас ӕвдисӕн сты Тӕбӕхсӕуты Балойы ныхӕстӕ. Уый ацы спектаклы хъазыд зӕронд Сӕрмӕты ролы. Ахӕм тохы-иу бацыд мемӕ, ӕмӕ-иу тӕрсгӕ кодтон, кӕд дзы мыййаг ферох сценӕйы кӕй стӕм, уый. Абон уын уӕ размӕ хӕссӕм уыцы скъуыддзаг. Лансай зӕгъын! Уымӕй кӕсут уӕхимӕ раст, сӕ уыцы балбирӕгътӕм мӕ хоныс. Нӕм мӕ фыд, цы фӕндаг равзӕрстон, уырдыгӕй мӕ ничиуал фӕцудын кӕндзӕн. Мӕнӕн дӕр ме уӕнгты мӕ фыды туг ӕхсиды, мӕ тугдадзинты мӕ фыды туг, мӕ риуы мӕ фыды зӕрдӕ, Сӕрмӕты фырт дӕн ӕз! Цӕмӕн, цӕмӕн загътон уӕд хӕстӕнгуырд нӕ дӕ, зӕгъгӕ? Хӕстмондаг хотых гуыбынӕй ничи рахӕссы, фӕлӕ мӕрдтавд мард акӕнӕд, бахъуаджы сахат йӕ къухмӕ хотых райсын чи нӕ базона. Мӕ цӕугӕ хур стылди, арвы бӕрӕг астӕу ныллӕууыди, тавыны бӕсты йӕ судзгӕ цӕхӕртӕй арауы йӕ фыды Мӕ буц хъӕбул! Ӕмгар ӕлгъыст йӕ фӕдыл ӕфтыд фӕуӕд, фыды фарн бахъахъхъӕнын чи нӕ фӕразы, уыцы фыртӕн. Фыд, ӕз зарин ӕдзухдӕр дӕуыл, дӕ намысӕй тыхджын хъӕбулы кад, де гъдауӕй тыхджын не гъдау, дӕ хъӕбатырдзинадӕй нӕ ныфс не хсар. Цӕуылнӕ ис уыцы фыд йӕ фырты фарсмӕ? О, фӕлӕ чи дӕ, чи дӕ ды мӕнӕн, чи? Дӕ фырт, баба! Дӕ фырт! Амраны чи федта, Амраны зондӕй чи фӕхъӕстӕ, адӕмы ис, йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн ахызт,